Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab lub sij hawm no kuv tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv rau saum huab saum cua no. Es kuv los lub sij hawm no no ces kuv yuav los tham txog ib zaj dab neeg los yog neej neeg muaj lub npe hais tias aub tom tau poj ntxoog rau pem hauv dej los yog pem qhov dej. Es yog li ntawd kuv zoo siab tos txais ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej los koom nrog rau kuv thaum pib kom txog thaum xaus seb kuv ho yuav tham tau zaj dab neeg no nws mus zoo li cas no na. Es zaj dab neeg no no ces nws yog kuv niam yog tus pom kiag es kuv niam muab piav qhia rau kuv, es kuv lam muab piav tso saum huab saum cua no rau sawv daws mloog ua kev lom zem. Laug lub caij lub nyoog xwb es sawv daws ho tsis txhob xav li cas thiab ntaus lub nqi rau kuv thiab na yom. Es kuv yuav piav ib yam li hais tias nws yog kuv ntiag tug los yog kuv yog kuv niam es kom tsoom mloog sawv daws ho nkag siab no na. Lub caij nyoog thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog li 7 xyoo mus rau 8 xyoo, uas yog xyoo 1976 los yog 77 tej ntawd. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau ntawm lub zos Roob Xeeb Huab sab teb chaws Nyab Laj. Lub caij nyoog thaum ntawd lub zos Roob Xeeb Huab no yog ib lub zos uas nyob rau toj roob hauv pes siab tshaj plaws, thiab lub caij nyoog thaum ntawd peb Hmoob tseem tsawg tsawg, yog li peb tsuas nyob xyaw hav fab hav zoov hav tsuag, nyob puag saum hauv roob dai toj dhuav, xyaw hav zoov hav tsuag. Yog li ntawd thiaj li muaj muaj tej dab tej tsov tej poj ntxoog. Lub caij nyoog thaum ntawd kuv tseem yog me nyuam yaus thaj tsam li 5 xyoos 6 xyoo los yog 7 xyoo tej ntawd. Kuv niam thiab kuv txiv peb kuj tau nyob rau puag pem hauv zos. Thaum no peb kuj los muaj kuv yog kuv niam thiab kuv txiv tus ntxhais nkauj ntxawm. Kuv kuj muaj ib co nyab ib co nus lawv kuj loj hlob thiab muaj neej tag. Peb kuj nyob tau ob peb yim nyuag rau puag pem hauv zos. Xws li lub zos peb nyob no mas nws yog ib lub zos roob roob qhua, yog li ntawd nws kuj tsis muaj dej haus, tsis muaj dej haus li. Yog li muaj tej nyuag qho uas yog hais tias ua pas av nkos tsem tsawv los yog txias txias dej ua pas av hav iav, ces peb yeej mus muab khawb ua tej lub qhov es kom nws teev dej los yog ua tej lub pas kom nws teev dej, ces nws si cov dej ko los ua ib pas ces mus daus los haus. Yog hais tias nws ho nyob rau qhov siab zog lawm no ces peb muab khawb es kom nws puv tuaj, peb mam li muab tuam cia dej los rau nram tsev es peb thiaj li tau dej haus. Yog li nyob rau pem peb qaum tsev uas nws siab zog dua pem cov hav zoov, kuj muaj ib qho hais tias ua pas av los yog pas hav iav tsem tsawv. Peb sawv daws muaj li ob peb yim thiaj li koom mus khawb tau ib lub qhov dej. Thaum no peb sawv daws thiaj li tuam lub qhov dej ntawd los haus. Tab sis peb yeej tsawg tsawg nyob twj cuab xwb ces peb nyob xyaw xyaw hav fab nyob kiag ntawm taw zoov. Tsaus ntuj mas yus yeej hnov aub mas tom vij vij vawj vawj rau pem tej kwj tse maum kaum los yog nraum zoov tej mas ua rau yus twb tsis tau luag kiag li. Dhau ntawd los nyob rau ntawm peb qab tsib taug yuav hla tuaj mus rau sab nraum zos no, ces kuj muaj ib lub me nyuam roob. Nyob rau ntawd laug tuaj rau nrad, ces lub me nyuam roob ntawd kuj muaj muaj txiv toj leeb tsaus nti. Dhau ntawd nqes rau puag nram qab tw roob, ces kuj yog hais tias muaj ib tug dej nyob rau puag nrad. Lub caij nyoog thaum ntawd peb Hmoob tsis tau muaj cav los zom nplej zom txhuv li niaj hnub tam sim no, es peb tseem yog ua qhov cov dej tuav xwb thiab. Yog li ntawd yus me nyuam yaus yus niaj hnub nyob tsev, cov laus mus ua teb los yog yus niam yus txiv yus tej nyab tej nus lawv mus ua teb tag, ces lawv pheej raws lub nyuag me nyuam roob uas lub nyuag me nyuam roob txiv toj leeb ntawd mus rau puag nram qab tw roob. Ces tus dej ho txhawv los rau puag nram qab tw roob nws ho loj zog. Lawv tuaj mus ua dej cog mas nroo pes ntws lub puab lub lub tib lub rau puag nram qab tw roob. Ces lawv ev txhuv coj tuaj mus rau dej cog tuav tsheej hnub, ces lawv kom yus cov me nyuam yaus ib hnub no ces yus tuaj mus lawm nrad puag nram dej cog es yus tuaj mus xwb txhuv coj los tsoov cia es tsaus ntuj cov laus los thiaj li tau mov noj. Peb txom txom nyem, lub caij nyoog thaum ntawd peb cov laus txom txom nyem kawg nkaus. Ces peb cov me nyuam yaus peb niaj hnub ua si. Thaum twg uas yog lub hnub tuaj qaij nrus los yog hais tias tav su dua es lawm ces tas lub caij cov laus kom yuav mus xwb txhuv, ces peb yuav tau tuaj ntawm lub nyuag roob txiv toj leeb uas me nyuam roob ntawd yuav tuaj taug roob ntawd mus rau puag nram qab tw roob. Ces nyias yuav mus xwb nyias cov txhuv puag nram qab tw roob mam li ev nce roob coj los tsoov cia cov laus los es thiaj tau mov noj. Thaum cov laus kom yus mus ces yus yuav tau ev ib co nplej mus. Thaum yus mus txog yus muab yus cov txhuv yawm tag ces yus yuav tau rov qab muab yus cov nplej coj los mus laub rau, ces kom qhov cov tuav ib hmo tag kis tas lub caij ntawd ces yus rov qab mus xwb nws thiaj li zoo tag. Es lub caij nyoog thaum ntawd ces cov laus mus ua teb ho peb cov me nyuam ces niaj hnub nyob ua li ntawd. Tab sis lub roob toj ntxas ntawd nws yog ib lub roob txiv toj leeb tsaus nti, thiab nws yog tib co ntxa laus uas thaum ub cov laus tuag es lawv muab faus lub tib lub lub tib lub rau ntawd mas peb cov me nyuam yaus peb tuaj mus peb yeej tsis tau luag kiag li. Yeej muaj txoj kev ncaj nraim rau pem rau ntawm peb tsev ncaj qha lem hlias tuaj rau nram lub roob ces cia li taug kiag lub roob ntawd tuaj mus rau puag nram qab tw roob, ces mam tuaj mus xwb txhuv puag nram qhov dej puag nram dej cog, mam ev nce roob nrad puag nrad rov qab los puag pem tsev los rau puag pem hauv roob. Mas kuj yog hais tias nce toj kawg nkaus. Dhau ntawd los peb cov Hmoob tsawg tsawg ces peb nyob ib nyuag ces kaum zos ntawd, nyob rau sab tim uas lub roob txiv toj leeb sab tid ces lub caij nyoog thaum ntawd yog tib plag hav xyoob qeeg tsaus nti, cov xyoob qeeg mas loj li loj, luaj nkaus ntiv taw xoo thiab luaj nkaus ko riam xwb. Yus yuav txiav taws txiav tsau los yus twb tsis tau mus deb li. Me nyuam yaus yus cia ncaj qha tuaj tim tog tsev xwb ces yus twb laib taws laib tsau es coj los mus rauv lawm. Tab sis hav zoov loj loj tsaus nti li ntawd mas tsis tau luag kiag li. Yuav muaj ib tug ploj tuag mas poj ntxoog tsaus ntuj zus xwb yeej hnov kaus vom quaj los yog poj ntxoog los quaj ncig qab vaj tsib taug vij vij voog voog ho ib tug quaj ib tug teb ua li ntawd tsis ntev li ob peb nyuag hmo, ces cov neeg hauv zej zog yuav muaj tus puav hais tias tuag. Mas ua rau peb lub zos peb tsawg tsawg neeg ces yeej txias txias nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd. Yog li peb kuj nyob rau pem hauv zos, ces peb kuj muaj ib co txiv aub los yog kuv niam lawv kuj yug tau peb muaj li ob peb tug txiv aub loj loj. Dhau ntawd peb kuj muaj ob tug txiv aub xwm yees dub dub thiab. Ces yog li lawv yeej tom ib hmo hmo ntsia ntsoov rau sab uas muaj muaj hav xyoob qeeg thiab mus rau pem qab taw zoov xwb. Ces thaum ntawd yus me nyuam yaus yus kuj tsis paub, tsuas pom cov laus hais tias ua cas aub pheej tos tos, ntuj teb tag hmo los pheej tos tos tsis tau zoo pw. Yuav muab khaub hlab coj los khi aub caj dab seb aub puas tos tau dab tsi. Ces yog li aub pheej tos tos tau ib phua, ces lawv thiaj li muab peb ob tug txiv aub dub xwm yees coj los khi ob txog khaub hlab liab rau ntawm caj dab. Thaum lawv muab khi tag ces nkawd thiaj li tos tom tau ob peb hmos ces kuj ntsiag lawm. Txij ntawd los kuj tsis hnov tos lawm. Tab sis kuj dhau li ib hnub tom qab xwb ces ua cas kuj muaj ib tug txiv neej nyob rau hauv zej zog tuaj hu hu kuv cov nus hais tias kom lawv mus saib seb dab tsi tuag rau pem hauv dej, es tuag tsau rau lub pas dej uas tuam los rau sawv daws haus lawm, kom mus saib. Txaus txaus ntshai li lawv tsis tau luag li es kom sawv daws mus coob coob mus saib es yuav mus muab cab mus pov tseg. Thaum no kuv kuj yog ib tug me nyuam ntxhais los yog me nyuam yaus, xav xav paub xav pom xav raws mus saib, kuv thiaj li caum caum lawv mus saib. Ua cas thaum mus txog ntua rau pem lub hauv dej, lub hauv dej mas muab khawb ua ib lub nyuag me nyuam pas, ces cia li muab tuam, tsis paub hais tias muab dab tsi npog tab sis cia li muab tuam li ntawd ces cia si cov dej, vim nws nyob rau ib theem nyuag siab zog. Ces muab tuam los rau nram no rau sawv daws ua chaw teem ces sawv daws haus, lub pas dej mas nws nyob rau pem hav zoov lawm. Ces thiaj li caum mus txog mus saib ua cas tus nyuag me nyuam tsis loj nws luaj nkaus ib yam li tus nyuag me nyuam Hmoob uas muaj yuav luag muaj ib xyoos tej ntawd, tab sis ua cas nws txhais ko taw, nws txhais taw txhais tes yeej zoo nkaus me nyuam yaus txhais, cav phav phav ua quav npua do. Tiam sis nws lub ntsej muag txawv txawv, nws kuj muaj ib co plaub hau daj li li, tab sis nws khaub khaub hlab. Dhau ntawd los nws kuj coj ib lub kuaj toog uas yog peb Hmoob thaum ub hais tias cov xauv nyiaj dawb dawb uas yog cov laus thaum ub me me aiv rau rau ntawm nws lub caj dab thiab. Kuj zoo nkaus li me nyuam Hmoob tiam sis ho tsis ntxim yog li me nyuam Hmoob, ho me me, tes taw tej ho me me thiab, ho lub taub hau kuj muaj plaub hau thiab, tiam sis ua cas lub ntsej muag txawv txawv. Nws cia li pw ua ntsais qees rau dej tsawv rau hauv lub pas dej. Ces sawv daws thiaj li mus saib coob coob ob peb leeg, lawv mam li muab nws rub thau tawm los, ua cas tsis yog me nyuam Hmoob nram zos li, yog ib tug neeg me nyuam txawv txawv zoo nkaus neeg ho tsis tshua yog neeg. Aub twb muab nws tom ua nws cov khaub hlab los yog nws lub tsho twb ntuag tag, es ntshe nws thiaj li khiav mus tuag rau pem lub pas dej tsau dej. Thaum no peb kuj mus saib coob coob, ces lawv cov laus kuj tsis hais dab tsi ntau, lawv tsuas hais hais tias me nyuam yaus tsis paub dab tsi kom los tsev, tsis txhob mus ua si pem hav fab tsis tau luag. Lawv thiaj muaj ob peb tug txiv neej yawg, lawv thiaj muab nws coj mus khawb qhov faus lawm. Thaum no kuv yog ib tug me nyuam ntxhais, kuv thiaj li tau pom. Tus no mas thiaj yog tseem tseem poj ntxoog tiag tiag, kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag. Lawv muab nws cab mus, ces lawv muab nws coj mus faus. Nws tsw tsw phem, tsw ib tug ntxhiab txawv txawv, tsis yog tib neeg kiag li. Dhau ntawd los lawv mam li muab peb lub pas dej tso dej, muab cov dej daus muab tso mus tag, mam li rov qab thoos dua, tso dua dej tshiab los rau peb haus. Tab sis txij ntawd los ces peb cov tib neeg ntshai ntshai lub qhov dej thiab lub qhov dej ntawd txias txias. Yog yuav mus leej twg yuav mus kho dej ces yuav tau mus ob leeg peb leeg sib ua luag, vim nws nyob tsis deb, tsis deb li ntawm peb cov tsev xwb, tab sis peb tsis tau luag ces peb yuav tau sib yaum ob peb leeg es peb mam mus peb thiaj li tau luag. Ho peb yeej tsis tau luag mus li thaum yav ntej es mus ib leeg ob leeg lawm. Dhau ntawd los cov laus kuj hais yus hais tias kom tsis txhob mus ua si tsis tau luag, tus ntawd yog poj ntxoog, aub tom tau poj ntxoog. Yog li yus kuj ntshai ntshai kawg mas kuv thiaj li tau los pom tus poj ntxoog ntawd tiaj tiaj ntawm kuv lub qhov muag. Vim nram zos no los lawv saib cov me nyuam zej zog yeej tsis pawv li. Tab sis tus ntawd nws yeej tsis yog me nyuam Hmoob nyob nram zos thiab, nws yeej txawv txawv kawg. Ces txij ntawd los peb cov aub kuj tsis tshua tom thiab thiaj tsis tom lawm. Peb thiaj li tau zoo pw los tau ib ntus. Es los tau ib ntus tom qab no thiaj li nyob ntsiag twb to ib yam li ntawd los nws kuj muaj aub tom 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 qab no thiab, tab sis ho tom tsis tau ib yam li ntawd lawm. Es kuv zaj dab neeg uas aub tom tau poj ntxoog nyob rau pem hauv dej ces muab tham los xaus tso tseg ib yam li no. Es sawv daws ho lam mloog ua kev lom zem thiab ua tsaug ntau rau sawv daws lub sij hawm los koom kuv thaum pib txog thaum xaus. Nyob zoo, sib ntsib dua.